Sitrang Bankundri phainani koktwmao tangsal sairigo special charter flight bai khe hasteo phaiwi sokphaikha 119 adongrokni NDRF ni kaisa team. Borokni logio tubujakha dodro nangkukmani jorao samungo thepajaknai dal bidal manwi khwnwirok. O jorao Sitrang Bankundri Bay of Bengal ni kwcharo tongo. Tangsalo teibo phan gwnang khe haste phaiching swkangwi phaiwi tongo Sitrang Bankundri. Bay of Bengal ni low pressure tei deep depression ni bagwi haste phaiching swkangwi phaiwi tongo kirima singcha Sitrang Bankundri. Oboni bagwi Tripura hasteno khoboi ha kotorni kisasuk hasteo saklaijakha red alert. Sitrang Bankundri phainani koktwmao tangsal sairigo special charter flight bai khe hasteo phaiwi sokphaikha 119 adongrokni NDRF ni kaisa team. Borokni logio tubujakha dodro nangkukmani jorao samungo thepajaknai dal bidal manwi khwnwirok. O jorao Sitrang Bankundri Bay of Bengal ni kwcharo tongo. Tangsalo teibo phan gwnang khe haste phaiching swkangwi phaiwi tongo Sitrang Bankundri. Kwrak salphungo Bangladesh o kwlai phainani kok tongo Sitrang Bankundri. Bangladesh ni Borishal ganani Tinkuna Island tei Sondip ni kwchar amchaio hao kwlainai kirima singcha o Sitrang Bankundri. Ah jora nokbarni domani tongnai 100 ni simi 110 kilometer. Obo hai kheno kwrak salo hasteni dal bidal amchaio 70 ni simi 100 kilometer dowoi phaiwi mano nokbar watwi tei Bankundri. Oboni bagwi Tripura haste gwnangwi saklaijakha red alert. O tongkhorok naikolnani bagwi koktisalo Secretariat o haphangni kuchuk ojamarokno twiwi khlaijakha kaisa kokchap panda. Obo hai kheno tangsalo haino hai haphangni kuchuk ojamarokno twiwi kokchap pandao achukha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Jotto beremni tongkhorno chapnani bagwi naharjakha dal bidal saktharmung. Hati barsani bagwi cancel khlaijakha haphangni jotto department ni holiday. Phiyaba 24th October ni simi 26th October salmari jora kholopjak tongnai jotto rungno tiyar tongnani bagwi saklaijakha NDRF, SDRF, TSR tei BSF ni jawanrokno. Kirima singsa Bankundri phainani koktwmao twisa tei twima rungo a romnairokno nokni ongkhorya tongnani bagwi rwjakha saklaimung. Biyalo klaijak lukurokno chubachu khlainani bagwi hasteni jotto NGO tei club rokno chubachuni samungo ongkhornani bagwi haste haphangni bwkhaktwi narwkjakha koimung. Sitrang Bankundri phainani koktwmao special charter flight bai khe hasteo phaiwi sokphaikha 119 adongrokni NDRF ni kaisa team. Borokni logio tubujakha dodro nangkukmani jorao samungo thepajaknai dal bidal manwi khwnwirok. Yang tei khaksa phaising nokbar watwini bagwi tangsalo Kolkata to Agartala Shillong tei Shillong to Agartala Kolkata, Kolkata to Agartala Aizawl tei Aizawl to Agartala Kolkata kainwi birkhung cancel khlaijakha. Jwngjalo klaijak lukurokni bagwi Agartala Municipal Corporation ni bwkhaktwi phiyokjakha helpline number. Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Diwali salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dipali salni o tongthokmano kitingwi rwjagwi tongo 30% discount. Ao kubuino Diwali ni salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 1 lakh paimungo rwjagwi tongo gold coin. Obo hai kheno 50,000 paimungo rwjagwi tongo kaisa pressure cooker tei 25,000 rangni shopping khlainani sep sap. 17 October salmarini simi 31st October 2022 salmari jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.